Продолжаем. А суна иза хьуна хуу гӀазкхи мотт суна ца хаьа. А половина гӀазкхи, половина нохчи можно. Но желательно, можно нохчи. Нохчи давай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. لا ريب فيه хӀокху Къуръан чохь массо а хӀума а ду. الحمد لله. И в том числе тӀерикъат ду. الحمد لله. ТӀаккха тахана баха а бахана цхьаболчара, хӀо санна волчара хоттар ду, тӀаккха тӀерикъат мичахь ду цигахь, зуькар мичахь ду, Ӏалаллахь, Ӏуьллаллахь бохуш долу дош мичахь ду Къуръан чохь, пайхамар хьадисехь, хьагайтахь боху ахьа а хӀинца, в том числе хьо санна волчо а. ЦӀе боху. Къуръан чохь вайн Делан калам ду, Делан калам тӀехь мичахь ду и санна долу хӀума. ТӀаккха ас хьуна дуьхьал хаттар до, тӀаккха Къуръан чохь хьагайтахь, аттахьияту, мубаракату, салават, тӀаййибату боху, и мичахь ду гайтахь? РукуӀахь, сужуднехь, субхьана раббиял аӀла, субхьана раббиял Ӏазим алар боху, и мичахь ду ала? Хьо нагахь санна Къуръан чохь дерриге, да, Къуръан чохь дерг хӀун ду хьуна аьлча, глобальный дерг, вайн парз дерг, хьанал, хьарам дерг ду вайна диллина, а кхин диснарш Делан элчан суннатахь ду. И дӀаделла. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болчу хьадисехь, цӀена хьадисехь эр ду вай. Цо хӀун аьлла хьуна аьлча, шена цхьана дийнахь Жабраил-малик деара Ӏамо. ХӀун Ӏамийра цо шена? Ийман Ӏамийра, ислам Ӏамийра, ихсан Ӏамийра. Тахана долчу Ӏелам наха, хӀокху дуьнен тӀехь болчу, цу хенахь дуьйна дӀа таханлера тӀе кхаччалц болчу Ӏелам наха, иза бух болу хьадис тӀера, ийман, ислам, ихсан боху, тӀерикъат боху. Оцу буха Къуръан аят ду хьуна и пайхамар хьадис ду хьуна иза. А тӀерикъат бохург ша, что такое тӀерикъат бохуш, а гӀазкхи маттахь хоццу. ТӀерикъат бохург хӀун ду хьуна аьлча, Дала къайле йолу Каши-Хьаьжига хаттар дина, тӀерикъат бохург хӀун ду иза вообще-то? ХӀинца ахь санна. ТӀерикъат бохург гӀиллакх ду аьлла. ГӀиллакх тӀерикъат ду. Всё, иза ду цу тӀехь. Так, продолжаем тогда. Хьажал. Вот аят дали, как первое, это сура 2, аят 2. Я сразу, да, да, да. Ну, всё, да, да. Молодёжь, что поняла, мы, да, хотим потом мы переведём, да, да.